សារអូបាទអោបយើងមួយទៀតទេ Well I'll be quite good I'm happy about your test take this មកយើងឲ្យយើង25ទៀតបាទអញ្ចឹងអានេះគឺជាផ្ទះដែលយើងនៅរងឲ្យមួយម៉ាក់អានេះគឺជាអាផាតមិនដែលគេជួលសម្រាប់សិស្សអញ្ចឹងគឺតម្លៃរបស់វានៅក្នុងមួយខែ80ដុល្លារហើយ internet speed របស់យើងគឺយើងមាន4មេបើយើងនៅផ្ទះទៀត internet speed របស់យើងតែ1មេអញ្ចឹងដល់ពេលយើង upload video គឺវាចំណាយពេលយូរមែនទែនតែបើយើងនៅ apartment គឺយើងត្រូវតែ internet speed 14មេយើង upload បានលឿនរហ័សតាន់ចិត្តហើយយើងមានកន្លែងសម្រាប់ធ្វើការអត់ឲ្យគេចេញចូលញ៉ៃញ៉ៃបានជាពិសេសអូកុំឲ្យមានការរំខានពីម៉ែរបស់យើងចូលមកវាយយើងបណ្ដៃយើងងាយបាទសួស្ដីអ្នកនរអស់គ្នាខ្ញុំម៉ាត់ TeamK នៅលើ channel ខ្ញុំអ្នកនរអាចធ្វើការតាមដានជាមួយនឹង gameplay ហើយនៅ channel នឹងបច្ចេកវិទ្យាជាមួយនឹងបបិសតនៅក្នុងឆាកជីវិតរបស់ខ្ញុំនៅយូរបានតែយើងនៅយូរគឺ game ហ្នឹងគឺគេជេរម៉ែយើងម៉ាក់អើច្រឡំម៉ាក់យើងដូចយើងដូចយើងចេញពីផ្ទះឥឡូវខ្ញុំបាក់ចុយណាគេមកទៀតឯងអូម៉ាក់យើងមកយើងសុវ័យចិត្តមួយយើងហ្នឹងហើយង៉ែគឺបានន័យថាដោយសារតអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រាប់ខ្ញុំទៅរៀននឹងឯងបានជាម៉ាក់យើងមកហ្នឹងគឺគាត់សុវ័យចិត្តមួយយើងមែនតែនគាត់ពេញចិត្តនៅអ្វីដែលយើងបានទៅរៀននៅអតិតហ្នឹងគឺយើងបានទៅរៀនជាប់លាប់អញ្ចឹងបានន័យថាម៉ាក់យើងគូគាត់អត់ថាឲ្យយើងទេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំទៅធ្វើការបន្តទៀតព្រោះខ្ញុំនៅខ្វះលុយបន្ថែមខ្ញុំទៅធ្វើត្រឹមតែ2ម៉ោងទៀតទេបានហើយមកទៅច្រើនទេបាទអាដកឈុតចូលពី Amazon សាហាវអឡញុំទៅធ្វើការខ្ញុំមកវិញនៅផ្ទះខ្ញុំអត់មានមេឃភ្លៀងទេប្រូអូខេចង់ហ្គេមនេះគឺវាស្លាក់ rating ឯងវាសល់91ឯងខ្ញុំអត់ចង់លេងវាទៀតព្រោះនេះហ្គេមនេះគឺ rating វាកំពុងតែពេញនិយមច្រើនខ្ញុំលេងនេះបន្តទៀតសម្រាប់វគ្គ2 episode 2បាទតែយ៉ាងសិនណាតែទៀតទៅរៀនឡើយចាំផ្លែតអរគុណច្រើនមែនទែនបើអត់អ្នកទាំងអស់នេះគឺខ្ញុំប្រកាសជាម៉ាយខ្ញុំជេរទៀតហើយបាទសាសអ្នកទាំងអស់បានម៉ាយខ្ញុំសរសើរខ្ញុំចាប់លីអង្ដីខ្ញុំធ្វើវីដេអូមួយទៀតសិនចាំតៃអញ្ចឹងអូឥឡូវគូរីកອດវីដេអូមួយទៀតសិនអូបែបយកនេះទៅ this one tomorrow ធ្វើ vlog អត់ទាន់ដឹងទេប្រហែលជាថ្ងៃស្អែកខ្ញុំជួយធ្វើ vlog ឥឡូវនេះអត់ចង់ធ្វើ vlog មិនអត់ទៅធ្វើវាអីបែបអូអាមិត្តភ័ក្រអាវីដេអូឲ្យមិត្តភ័ក្រវាបោះបង់ហើយប្រូវាឈប់យកហើយវាហៅយើងទៅ event ផ្សេងអាហ្នឹងហ៎វាបានធ្វើវីដេអូវាតែវាឲ្យហ្គេមយើងមួយដែរតែនឹងជាប្រាក់កូនវាចាំជួយវាលើក្រោយហ៎ព្រោះធ្វើអត់តន់សិនវាមានច្រើនមែនដែរហ្គេមហ្នឹងសារតែវាមានឈុតឆាកច្រើនអូនេះខ្ញុំបែកសិនហើយបែកសិនមកវាមែនដាក់នេះក្រោយគេរយើងធ្វើមិនបាច់សិនមកវាបាត់ណាគេមកទៀតម៉ាយមកទៀតណាព្រោះទីនំថ្មៃឆេឡើយខ្ញុំផាប់លេវីដេអូមួយអូមែនម៉ៃភាក់យើងអាមួយមកស្អីទៀតអីឯងកុំមកចូលដេកសិនអស់កន្លងនិយាយនិយាយមួយវាអត់កើតទេចាំដល់សិនដេកសិនអស់យើងអស់កន្លងមែនទេយើងគួយខតរីកອດវីដេអូហងទៅយានផងធ្វើការផងដឹងស្រាប់អីគឺហត់មែនទេបាទតោះតាបាក្រោយពេលដេកខ្ញុំឃ្លានវាទៅវិញហីអត់បាននិយាយវាព្រោះស្អាតងុយដេកចង់ងាប់ហីឯងមករហនិយាយអីអឡ័យខ្ញុំទៅរញ៉ាំអីសិនញ៉ាំអីបាទខ្ញុំទៅរៀនចេះផ្លិចរឿងទៅរៀននឹងសាមែនលើលវលច្រើនពេកខ្លាចធ្វើវីដេអូហ្គេមគេទៅធ្វើរឿង YouTube ហ្នឹងដូចថាចង់ល្បីអឺខ្ញុំស៊ីអីហើយខ្ញុំចាប់ដើមទៅរៀនបាទឡើយខ្ញុំចូលវិញខ្ញុំចេញទៅវិញទៅរៀន Study Live យើងគឺនៅសល់ពេលតិចមែនទែន10ម៉ោងយើងរៀនបានតិចមែនទែនឥឡូវហ្នឹងមកវិញមកជាឡើយសង្ស័យយើងរៀនបានតិចអត់ធ្វើបានច្រើនខ្ញុំទៅរៀនឡងទៀតអូចាំដែរណាគេអានេះវាប្រហែលយើងអីគេបាច់អីបាច់ច្រើនទេដល់មកនេះទីហ្នឹងរ៉ាឌីយ៉ូ public បើយូរយើងឡើងច្រើនគេលូតលូត3 400 500 600យើងលូតលឿនមែនតើកាត់សេរីព្រោះអី audience យើងពេលនេះគឺមានដល់2000 family subscriber របស់យើងគឺ2779Yeah, sorry. Study light. តែយ៉ាងទៀតនេះគេយកដល់មកទៀតខ្ញុំត្រូវពេញច្រើនមែនទែនអញ្ចឹងសម្រាប់ final តែរបស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំទទួលបានបន្ទុក B ដោយសារតែការខ្ញុំទៅរៀនជាប់លាប់ហ្នឹងបាទគឺខ្ញុំទទួលបានបន្ទុក B ច្រើនគូសមដែរយ៉ាអែមទៅនេះទៅ B គេថាល្អបង្គួរមកជុំហ្នឹងម៉ែមកនេះម៉ែសរសើរអូបាទអោបយើងមួយទៀតទេ Well
I'll be quite good. I'm happy about your test. Take this. May dương ơi, dương 25 vậy mà. Đại gia thì dương ở ban tới hiện chọc lọp năng ấy hay dương được thuộc ban nữ ở nơi test lọ bằng cua. May dương cứ chỉ cá lên tới chất ba dương cứ quạt ai lôi dương ở 25 đô la làm bây chỉ cá lên tới chất chất thì mong dương vô ban A chứ may dương ai lôi dương mà. Ô con trời mình tên mâm. Bà, thank you so much. You are my big world ra mâm. Ờ, cả lãng nè. Ở đây này. Ở đây nhưng record video game và to tiệt. Chắc là nếu tập dụng từ nãy nhưng ở những phương năng episode và top tiết ấy nhưng cuối reply của mình ở video môn năng sân ba dương ở thời ad thiếu một fan nhưng tích giờ mọi dương bắt bóng fan cho những thời tầng cuối reply của mình fan mà dương này qua ban chồn tôi snap video bao dương bên ấy cứ ở dương khơi nha chồn nổ tôi snap không chỉ nẹp bao dương cứ từ tua ban chồn nổ mà mớn vòng bảy pon vòng mùi rồi cha tôi snap cứ chờ mình đến video là nó bay khe mà video chờ mình đến nhôm coi nhôm lập video và than biết nhôm coi thơ video gẻm record mà và than biết bạn của những show đó episode ở nhôm trang máy nó chỉ episode mà episode 3 thôi nó episode 3 thôi xem đẹp gẻm mấy hello bro nu yeah save hello nè ở đây xem đẹp new support ở quân trời mình đang thank you so much funny this one thì mình call của mình bắt đầu mình tiếp funny viết cái chọn lên trong video của em cứ ở mình funny chọn cứ mình ca chấp làm chọn mình tên the last one step 3 và tao mới dùng ai thua cái edit bàn ấy cho những edit sẵn thì tiết cho này nhưng là bởi vậy nhưng clutch the right top stair quá upload hồi tiền chứ đâu ăn tiền chứ đâu ăn tiền ok ba này nó nếp phẹp gì đó này nó phẹp nên tay đến tiền ô vì chỗ làm nó phẹp khay oh my god boom dương sợ bài chết mình tên nó p là vì chỗ dương bị dụ chở này nó đang phẹp với thưa youtube ô ăn ban đây cái nọ ăn nó mau với nhau ô cả lắng đi đấy ăn ban đây ăn ban cuốn trong vì chỗ phẹp khay ban này nó ba gì bình ta đi cái máy này nó thì đơn cái video đọc khe của mình ba lý là ok dương complete test và dương tới school tới điện nhưng chỗ đây chân bộ nhưng ở cả lãng mình tên ba lối nhóm hở ban đầu chất sửa môi trở lại nhưng ba tụi sạp mơ rất là even cái mà giấy ngay phèm ngay phèm chân này nó ngay mẹ này vậy mình ngay mưa chân này là bé buồn cái lại nhá phèm ngay mình biết mẹ phèm ngay dưới nó mình khan lên youtube on men hà lợi ngay mà nó vẹp hẹp ô nên là khổ mẹ ngày nó ngày bay chẳng sao pin ngay chứ làm bay cho hồn ibon bucky nhóm public nhóm quay reply cho mình fan đá và đá dẫn bè xe mẹp video qua dưới này dưới màn tranh tới và đá nắng game mình mua youtuber live bro mình nơi khẳng lửa caption ngay mà vậy tới này nó nên bây giờ cho mưa mà nhóm khơi nhóm bị chìm khơi display em nó ngày nó bạch chăm sưu cho mua game mày cho mua game ấy mình nó lửa nó dẹp subscribe a lot slide lot thu mày vẫn chơi vẫn đi tập play tỷ nhân ơi xong tôi mình test mày này nó này up mình phải em tỷ nhân này em going to ground you don't come crying when I do mày anh chẳng đánh nhiên tình kia đã quay dưới này ở quay dưới này giữa tỷ nhân xong tôi mai nhưng pung là bữa mai làm mất mày bảo những tỷ nhân trong thời youtube mai nhom thở ca hai và nhom tỷ nhân giờ nó ngắt miên ở miên lửa phone ra ok chẳng nhóm họ mưa tam khỏi bật sân thì nào không biết ai họ mưa ba tam từ sắp tam khỏi tay nhưng mà sân bán sắp rộng biết đấy thì các bạn lấy nhóm cười mưa nhóm lên rồi bài chết đấy chiều ngọt đi bán ok nhóm ở nhóm nhằm ấy hơi nhóm chặt đam tỷ em biết của mai anh chặt đam chiều đã đó mình dùm chặt mai anh cũng đơn trên trên một tí hai nhóm kịch chẳng này anh ấy mà hỏi dân tiết đông vì hỏi dân thử ấy này ngày nó ngày buôn này thì tiết ngay phèm nhưng đo là y bao nhiêu ấy complex chui tương nhóm hưởng event như ngay phèm mưa hang khổ này đo này event này Ivan mau ấy ba Ivan mau ấy anh ấy biết chọn gì em mà dương pẹt ai đồng bây giờ cho hùm Ivan thắng nhóm mình cái ai thằng mấy vụ toàn ăn tinh ngại thằng mấy mau cho ngồi nhưng tới Ivan thằng chân mỏ vậy rất xè sân má đấy của dương ở nơi ở toàn mình lôi chọn là mấy tinh ngại thằng mấy chọn trên sẹp chứ hello bro toàn mang đi khỏi là dương cho hùm Ivan bắc kia này nè khởi sạch Ivan mình mới chút chung chờ mình tên lại nhân nhưng mà đó là nhẹ
dân tình anh nhắm sẵn. Yeah, good evening. Alright. Bốn dậy nghe đà là. Cái này sẽ cái mình ấy class long event nó bộ nó cho một lên nhà nó kêu chị event này kia ở chụp chung kia xem đẹp ở nè gamer có đôi chị youtuber thì xe nhớ nha nhầm mơ sẵn ở lý chưa lý nhập dạo thô bọt video game dành cho gaming is a kid thing. Nhưng không tôi vậy đã tẹt mà biết đâu với vậy chứ mày với tha lên game khoản là chia là bạc còn cái mấy nhá. YouTuber who only play game my interest play in other play vì sao si sao nhiều mùi dưỡng dưng lên game vì mẹ nè lên game không biết khăn chứ. Nhưng họ mưa nát này cái kịch thao đi mưa mỗi mày đây ở đây học thử. Mưa vừa pha về nó chị ấy nhưng mưa thời mưa cái môn lifestyle bao bia ha về thời thừa ấy y vẫn nó cái chìm xạ xong mẹp nhưng mà những cái thanh những của chạ tranh cho tế hay của mọi người du vịnh ở đẹp gì nát như ngỏ tự tế những mình phổi của mọi ở khát pê trần bà y vẫn cái đi cho đồng club chứ. À đi mà hỏi dân tới kia nè chạm lại nhưng dễ biết hơn. Would you like to be my roommate? This apartment has a bigger room. That should you YouTuber test better. Vậy tới à lời nó cứ dương minh mất phép bao dương đây mà nè non dương ấy cái trang dương nó từng nói được phát mình mùi kì thôi giờ dương thật hứa xanh bia lại nhắn em mình xuống rồi chẳng này nó bật xanh gì nó nên nó thì mẹ chết tha chạy tranh bị tiết làm bây tới bật to chỉ bật vậy nó cho chất đưa môi của trang nó chất mai bao dương tay nhưng mà trang tới nãy trang nó tiêu mạng nhưng qua là vừa qua ấy đã lấy mạng bia xanh chất bia thư bị đâu cả em thư ấy chứ trong việc hai giờ thời rồi mẹ chết từ năm mất thẹn biết rồi mẹ tơi ở apartment thay như ngay mình số dương bạch trăm tay hiện thế đi you have to pay or two months rent in advance to enter the apartment để mỗi học sắp là apartment thay như những thời pay cho nội mỗi học sắp là nó một hai tiền ít pi khai cứ mỗi học sắp là ở mình lôi hổng ở toàn tới nên thằng sao đấy chẳng kết tam khỏi rồi nó. Yeah. Ủa tao mình lôi tế. Thời thử ấy cho tiền. Chẹp lấy tiền, chạm lại tiền thôi. Chạm mình lôi nhưng hử cháy như thế chứ đâu. Lên tiền thôi. Nhưng toàn trọng trọng trạng cháy như vụ dương tao mình lôi của quán thì mẹ bong ở slide phát mình bọc kì. Lôi dương hở ban được cái sắp tờ lái nhưng từ mình lôi nhá là mẹ bong slide phát mình cái tờ là bọc mình có mình lôi tên không. Nhưng mà toàn hử cháy như mơ đằng sau đấy. Dương ma biển với những viên nhầm quy record video game sẵn. Anh ấy chạp làm thật lẹ Redding như này. Nhưng record và to thật sẵn. Của Redding những chạp làm thật lẹ mau bà đá ấy. Bè mà vì ai dương là free ấy. Anh ấy bị ma biển promotion ở apartment bao vì đây là nơi mùi dân chú chính play vậy. Mà tới chạm tinh tia rồi nay nha. Nhưng mà record video game nhưng mà to thật sẵn. Mình to mắt đây chứ nè. Ôi là bưởi đấy. Tạm bất bởi dưới nhằm cho ai trên đây cho ai phải dân thưa bị dấu tới comment ở để việc thao được action video ở rùi hữu bước đây chứng á vì tạm bằng đài bởi dưới admin nhằm cho ai nhưng thưa bị dấu admin là lõm gồ admin này thêm gối mưa như này sọc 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 pinh cái luôn. Ok this one mẹ này xe nó này à chút tí pin này mai sợ thôi chẳng á làm bây giờ đã ban chuẩn chút accept đi ok thôi score những cái ban từ học một phần đấy nhưng mà cả lãng thôi kêu nhau email bao nhiêu nè cái xu này mình nó xảy ra cho nó khỏi video dương ở nơi last video muốn nó cứ mãi dương men. Are you mommy boys and you still lying with her? Subscribe vào nhưng ở lãng nhưng chỗ đây chân. À, sao mình đến cái lãng nhưng sao vậy nữa lỡ cứ là bộ chờ mình đến hay ở fan mà dương bên ấy cứ bay pon pom pom lại cái mình bởi xem đẹp ở subscriber family audience mà dương bè hay ở xem đẹp các tu sinh nào bị dụ sử dụng mà dương cứ từ tua ban trong nón pi mơn pom bay pon pom pom lại cái sub pom buồn nhưng mà suy nghĩ dẫn
hay chỉ mơ video bộ tôi những cái họ lôi ban và màn màn đấy bè nhưng tôi digital là camera nó cứ ở paper pro mau phần bảy phần bốn thẳng cái tay nó ngày siêu đẹp phải thể hiện tới đây ba thể hiện tới sân mai chơi rồi ốc con mình tới nền ốc nên xem cả crown lực ở tới riêng ba chơi em thể hiện tới sân chỉ cái người tranh lỗi ô lên gần đi hot anh vậy thôi lần trong sót cho lại sẽ trong đây sẽ mang tay nó chết đục phật ok nhóm hồ mưa ở nhưng kết thêm trong tinh ở game thông mấy lính mày đấy của dân mưa tới cứ ở vi hiển đi ấy mẹ anh mua nhắn này nhưng mà mưa sẵn chơi game mà lại có phong tình mình rating phố cứ dân tinh nên lừa mà dùn mua đi đọc là lại biết đọc học sắp đồ lại bởi mua như vĩnh tập sam sắp đồ lại chân bạch tinh cho nó trong phay phẻ mà có phong tập pin dùng chỗ này anh ấy khai đọc 4 ở khai 4 cái kia cho nhưng do làm phay phẻ mà này của mà bị thay bị do là thọc thọc mà này của chân những ớt lôi gì phố ở lại nhưng kết hai nhưng trong được thư ca họ lôi xem phố nhưng trong mang lôi được thám cho nhóm tự thua chỉ mẹ ở nị cả sai nó ấy mà ban lôi chuẩn là bây giờ mau và to tiết phổ thừa nó vào mũi máu đôi chị ban đo tới sai sập hàm đồ la nhưng mau vĩnh điểm thay mấy máu ấy hơi giờ là phơi video game thay giờ là ngon không đi video nó khi mình ca cho chất chuẩn đấy kia này là những quay thì fly của mình fan nhé thì tiết mình tên thì fly của mình fan lại ok cùng play phép những tay vậy nè hey yo ở khuôn trời mình đấy là những quay thì fly của mình fan bao dương sến bè hỏi tỏ những bà bảo hiểm thôi mấy dạ mấy bao nhiêu ba mặt to hai ba ta tỏ đây đây xem đây cái tiền tiền thì chứ nhưng cho tiền rồi nhưng mà sẽ cho tiền rồi chứ các bạn bị phụ thời tây hiện phong thời thưa video hóng hot mình tên ta chẳng phải những hờ chân bị tiền dân nhưng cùng xong bây giờ bây thường mấy đầm bây từ chua là hát mà thôi mấy nhà bán sẵn hay ở nhóm lần cho tiền này ta là những thời tây hiện là bây giờ chất mạng nhân dân của bây giờ tây hiện đến mai cho máu mai chê trả lời ba đội đang dẹp chẳng mai xe hột tăng bị thưa YouTube máu mai anh chê trong pin đó nè tay hiện nó chẳng máu chẳng bị khọt ở lại như máu hiện mấy nhâm coi khọt video và to tiết nhưng từ tôi ban gần thay bao nhiêu ngấy bà cho nhâm chặt đang bị khọt video gần thay bao nhiêu khoản tinh mà phim lẽ ra tin đau thèm ok chẳng như ngồi và to tiết nhưng start thì khọt video và to tiết first game play new game bao nhiêu là khi máu tiếp nè xây nhá cho sẽ ăn máu chăng nhé mà cho khỏi bị dấu tiết tăng fan với cái email cho một số tiết đó nhưng là nắng gì thế tiền nắng cứ cái chân châu sửa lại mỏ thì cái gì là phản mắn nhưng mà trong cái chân châu mà sửa lại chứ đấy ở trong cái bông record video nhưng mà chọc mà lấy mới khỏi là biết fan fan mà email một số thì là à mà nè xấy nè cái này kia ở con chờ rồi Lee has that thank you so my brother ok funny mắn ôi nhưng mà làm cho edit video gì mà đó này this one ok phần này cái ở lần sự kia lần lượt bà phần tụ ban đó là cao phèm new record bao nhiêu oh my god copy your frown the internet upload a bit for you it's not very why sometimes for you what did you do it's fine ở đây hiện toàn phải bia chẳng được giết những đầu mấy mạ máu này ô ba đời sản nó ai những tỷ nhân chẳng hai ban chỉ mạ dương châu mà từ xa dương xa ở ngày nắng kia thật nắng kia dương ban thể hiện trời mình tên chẳng hai ban chỉ ở con ốc ở sát tâm ở dương chứ nè nhóm thời từ tinh ở các mấy mà sinh được giết ở lỡ bị ô top nhóm cứ ban top là nhóm ở châu ở nhóm trò si ấy dẫn chị ấy thấy nhóm từng gối thơ cả cho mới mình lôi khẩu băng phát mà nữa mà rồi học sắp đồ là học toàn mình lôi tê bè chẳng tích phong hỏa lôi tại lấy thì đi đâu em đâu lại nơi thân mấy em nhưng mà chắc chạy xem tiếng hay nhưng liêm mạng nhau mà mạng em cho một chơi hình phía nhưng mà chất cho bây giờ này nhầm quay thôi bị đâu cùng tớ hơi sai như thế mà này ốc ôi cùng tớ hơi sai nhây nhưng thời chút cho biết cứ từ lại biết đo tâm mà rồi sang tớ thèm đồ lá cho nên kết hai nhầm cho upgrade kia ở lỡ video cho tôi upload hao gì mơ mới cùng tớ thôi mấy bây giờ mà gì việc tôi nói dương update bán
ở toán này vậy nhầm chỗ chỗ dân à lối thơ thơ cổng tơ tiết đấy chiêng máu này chiêng máu nhầm thời thơ cổng tơ tiết đấy bộ cổng tơ nhưng khôi à lối kia đây tớ bỏ à đáp ý đây nó bị khôi lên tiếp ở sang sắp hẹn mày rồi ở sờ mình lên tiền đấy nhưng ở hẹn mày tiền tiền nhưng chẳng thơ ca hở lối ở nhưng tôi có chiêng thơ nó nhưng mà thơ cá chơi thơ này bỏ cả sai đấy sai thì ăn được lá mọi chuẩn biết nhưng chỗ chỗ cổng tơ nhưng hao ấy nhầm từ từ thơ ca hở lối dần và mũi mau video bị upload hao vậy mà video tiệt chờ mình tên cảm ơn mọi youtuber like on your channel every day ở con chờ mình tên rồi à lấy những man ở mau quay nhé và top vì những man thơ ca hay những họ lôi ban chờ nhưng mà cho đây sẵn nhưng đây hay những cái thay những thơ ca tiệt nhưng mà cho cái gì này ơi nào mà mạ đây những tay gì lâu siêu vũ lâu bê chậm kết tam khỏi rồi nhưng thơ ca đi thơ ca mà đó nó cứ nhầm mau với nhầm ai miên lôi ở chua là phạt mà thằng mày nói rồi tiền đây phải phải tiền đi ta cầm chưa làm tam bị đổ nó bị gột tay hiện rồi nhưng miên pê chở này bị đổ tao ban bốn khe chặt đam chở tới nhưng mua nhau đấy này it seems it was the time to get my own flat I could see the apartment my friend found so the door of my room ok ba nhóm ai chat trên cái tia ba này ba chăng anh ấy cái gì tia là dương lai hoàng ai mời mẹ anh ấy cái chia ở apartment để cái chua sẽ mẹp sớ chăng cứ từ lại bao biết nước là một khái ba sớ từ là hay internet speed bao dương cái dương mình buồn mế bởi dương nó tia tiết internet speed bao dương từ bằng mế chăng là bây giờ upload video cứ biết trở lại bây giờ mình tên ta bây giờ apartment cứ ở dương thời tại internet speed đỏ buồn mấy dương upload ban ở ban lươn á rồi ha toàn chất á hay dương mình lại là thực ra ở đó cái trên cho nhảy nhảy ban chị sẽ ờ cùng ai mình ca đồng khan vì mai bao dương cho mà quậy dương mà đại dương ngay ba tay dương vả thoảng muối ờ cứ p là dương ở sầm mẹp là bỏ nhầm vì ở free đi ca những nơi tiêm mại dương quật ở quật ni là bỏ nhầm bao dương thư là bỏ thư ai dương nhầm nhớ trăm mà si sẹp đi bờ nó ní cứ dân thời từ chân ruột ái mẹp nhầm thay dùng bố thì dân cứ dân chụp thì này phần tay dân từ hiện vẹt lại clay bọc kì à là việc cost đại dân sự mẹp tới hiện do skill mà đôi chiều cost gì ô rồi mơ có đại dân thời từ ở liệu việc khác vẹt sắc xa một bố nạc lại clay sự mẹp ở bộ bậc hát skill bao dân dân lá lần chứng đó nhưng sự mẹp chất khác nhóm mũ chân nha bà ok nhóm mũ chân à nên chỉ có đây sự mẹp chất bao dân dân plak đồ phát là mình thơm mây ấy bà tay ơi li ơi tiệt ba ok à là dương ba mà đỏ phát mình mấy bây giờ mới lâu cái cọp này nè cọp thì là sát miên ở miên ở sầm đẹp ở miên tổ tua miên ấy mà chọc là nướng cái xong đẹp bắt cái kia miên ấy dương sẹp này mình chẳng cứ ở dương thời hồ ấy nhăm hồn ấy nhưng ba tụt cọ mới miên miên sang với kia nhom nhăm sang với ngày nói ba sắp bảy biết cái chuyện hàn quốc sầm đẹp phơi cam non này kể lại lời cho người cái đôi chuyện đôi ta chú ở ở lòng CSGO chỉ đam nên cái chuyện cái hạt đồng quan mới để mình tìm nổ chú ông trên mỗi những cam bị thi bị xe chỉ trai nên nó hết phơi cam cho mỗi lời nick cam bị đồng nó hàng gram này.